Wo jaabiroolu to, n ka naa wolu le jaabi. Foloo foloo, Moor Keebaa a ko bidaŋ foloo meŋ ye a loŋ ko wo le sotota misilimeyaa kono, wo le mu bidaŋo ti, meŋ be Madina, Madinatul Munawwara saatewo kono, kiilaa ɲimmaa la jaamaŋo to, sallallahu alayhi wa sallam, hani bii, wo le mu kaburu saboolu mennu be jee, aduŋ i maŋ bondi jee. Wo le mu kiilaa ɲimmaa la kaburoo ti, alayhi salatu wassalam, aniŋ a la saahibe baa fuloolu, Abubakar aniŋ Umar, radiyallahu anhuma. A ko wo le mu bidaŋ foloo ti meŋ sotota misilimeyaa kono. Hani kabii a be sotoriŋ, aduŋ moo maŋ a bondi. N be wo kumoo jaabi la meŋ na kuu foloo foloo, n ko bidaŋ foloo meŋ, a to duŋ, ka a fo ko wo kaburu saboolu la tara masjidoo kono, Madina la jaamaŋ baa kono, wo le mu bidaŋ foloo ti, wo kumoo maŋ sahiyaa. Moor Keebaa, wo maŋ ke bidaŋ foloo ti misilimeyaa diinoo kono. Wo maŋ ke bidaŋ foloo ti de. Bidaŋ foloo misilimeyaa diinoo kono, bidaŋ foloo meŋ sotota misilimeyaa diinoo kono, lonnaalu ye a fo, wo le mu Shii'alu aniŋ Khawarijoolu la bidaa ti. Bid'atul Khawariji wa Shi'a. Shi'alu wolu le ka kiilaa ɲimmaa la saahiboolu neŋ, sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la nomoɲoolu. Bari i ka kuma jawoo fo Ala faŋo ma, bari i ka kuma jawoo fo kiilaa ɲimmaa faŋo ma, sallallahu alayhi wa sallam, i ka bula kiilaa faŋo la, sallallahu alayhi wa sallam. Aniŋ fanaŋ Khawarijoolu la bidaa, Khawarijoolu bii moolu ka a fo wolu le terroristoolu. Mennu ka mansakundaalu maa keloo la, i ka mansakundaalu kaafiriyandi, i ka bomoolu fetendi dulaalu to, aniŋ wo ɲoŋ doolu, wolu le mu terroristoolu. Wo bidaŋolu, ɲiŋ bidaa fuloolu, lonnaalu ko wolu le mu bidaŋ foloo ti meŋ sotota misilimeyaa kono. Doolu jamaa baa ko Khawarijoolu la bidaa, wo le mu terroristoolu ti, wo le mu kuu kuta foloo ti, bidaa foloo ti meŋ sotota misilimeyaa kono. Woto ka a fo ko ɲiŋ kaburu fuloo saboolu la tara masjidoo kono, wo le mu bidaa foloo ti, wo kumoo maŋ sahiyaa, Moor Keebaa. Muru Dukare kitaaboolu kono, i ye a kuwo kesendi baŋ. Muŋ ne ye a tinna wolu le mu bidaŋ foloo ti, Khawarijoolu la bidaa, aniŋ Shi'alu la bidaa, wolu sotota jamaanoo meŋ na, wo niŋ kiilaa ɲimmaa la kaburoo la duŋ, sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la saahibe fuloolu la kaburoolu la duŋ jaamaŋo kono, wolu teemoo sanji jamaa baa le be i teema. Ɲiŋ doolu foloota le wo koolaa sanji jamaa, tumandoo baa taa si sanji 100 niŋ feŋ sii, wo koolaa le mu, walla a ye sutiyaa sanji 200 la, wo koolaa le mu i naata, walla sanji 100, walla niŋ feŋ, wo koolaa le mu i naata ɲiŋ kaburoolu dundi kiilaa ɲimmaa la jaamaŋo to, sallallahu alayhi wa sallam. Kaatu kaburoolu dunta jamaanoo meŋ na, wo keta mansa le la jamaanoo to, i ka a fo meŋ ye Walid bin Abdul Malik. A keta khalifayaa tumoo meŋ na, wo le mu khilafati Bani Umayya. Bani Umayyankoolu la khalifayaa tumoo. I la mansakewo meŋ be siiriŋ, wo tembo i ka a fo a ye Walid bin Abdul Malik, wo la maraloo tumoo le mu, i ye ɲiŋ kaburoolu dundi, i dunta jaamaŋo kontoo kono. Fulanjaŋo, taariikha safeelaalu bee kammenta ko, kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, luŋ meŋ na i be a baadee la, i ye a baadee daameŋ to, wo maŋ ke jaamaŋo kono ti de. I ye a baadee a la nomoɲoo la buŋo le kono, Naa Aisha, Ummil Mu'minina radiyallahu anha. A ye a tara nuŋ luŋ meŋ na kiilaa be bele la alayhi salatu wassalam, a la wo saasaa to a maŋ bo daameŋ to. Wo tuma a be laariŋ Naa Aisha la laaraŋo le kaŋ. A beleta wo le to. A beleta Naa Aisha la buloo kono, radiyallahu anha. I ye a je le. Biriŋ a beleta, i naata a baadee wo dinkiraa le to, Naa Aisha la buŋ kono. Wo tembo ye a tara Madina jaamaŋ baa aniŋ Naa Aisha la buŋo, wolu maŋ tara konti kiliŋo faŋo to faŋ. Jaamaŋo be a fayi ne, buŋo be a fayi ne. Wo luŋ i ye a baadee wo buŋo le kono. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna kiilaa ɲimmaa baadee wo buŋo kono, sallallahu alayhi wa sallam, m bi naa futa la wo fanaŋ jaabiroo ma le, bi idnillah. Woto, n kana kuwolu jakasi de. Luŋ meŋ na i be kiilaa ɲimmaa baadee la, sallallahu alayhi wa sallam, i ye a baadee, i maŋ a baadee jaamaŋo kono, saahiboolu le ye a baadee. Saahiboolu le ye a baadee de. Saahiboolu le ye a baadee, aduŋ luŋ meŋ na i be a baadee la, i maŋ a baadee jaamaŋo kono. Kaatu saahiboolu ye a loŋ ne ko i maŋ ɲaŋ na moo baadee la jaamaŋo kono. Baawo i ye a moyi kiilaa ɲimmaa la, sallallahu alayhi wa sallam. Wo le ye a tinna i ye a baadee mintoo, i ye a baadee Naa Aisha la buŋo le kono. Aduŋ wo niŋ jaamaŋo maŋ tara konti kiliŋ. Sabanjaŋo, i la a fo ko, itolu le ye wo kaburoo ke jee, wo kumoo be fuduriŋ ne. Jumaa ɲolu le ye a ke jee? Ɲiŋ diyaamu siifaa niŋ i be a la, i buka kumoo fudi de. Niŋ i ye a fudi, doolu si a fo ko Saudiya bankoo, wolu le ye i ye kaburoo ke jee. Niŋ a ye a tara i la kumoo ye a wuli wo le kamma, nte maŋ a loŋ de. I la a fo ko itolu le ye kaburoo ke jee. Niŋ a ye a tara i be meŋ na jaŋ, wo le mu Saudiya mansakundaa, walla Saudiya bankoo, wolu le ye kaburoo ke jaamaŋolu kono. Wo kumoo maŋ sahiya. Kaatu i be kaburoo luŋ meŋ na, i be baadeeroo, i be i la jaamaŋo fanundi foloo, Walid bin Abdul Malik la mararoo tumoo le mu, a maŋ ke Saudiya bankoo la mararoo ti. Khilaafati Bani Umayya duŋ, Walid la mararoo tumoo, wo niŋ Saudiya bankoo la sotoo teema, sanji 1000 dunta jee le, walla a siyaata wo ti faŋ. Walla a siyaata wo ti. Naaninjaŋo, ɲiŋ kaburu saboolu i la duŋ jaamaŋ ɲaa kono, ko ŋa a fo ɲaameŋ, i la duŋ ɲaa jaamaŋo kono, wo keta Walid bin Abdul Malik la mansayaa tumoo le ma, a la khalifayaa tumoo. Wo keta Bani Umayya la khilaafayaa tumoo le la. Wo tumoo a la kumandaŋo meŋ marata Madina la, i ka a fo a ye Umar bin Abdul Aziz rahimahullah. Aduŋ lonnaalu balanta wo la de. Lonnaalu balanta a la baake luŋ meŋ na kibaaroo naata ko mansayaa la, a la kumandaŋo, a la sindimoo meŋ be Madina, a ye a yaamari le, ɲiŋ na ko a si jaamaŋo fanundi, kiilaa ɲinmaa la jaamaŋo sallallahu alaihi wasallam. Aduŋ leetaroo ɲiŋ bala a ye a safee jee ko i si jaamaŋo fanundi, i ye kiilaa la nomoɲoolu la buŋolu, i ye wolu taa, i ye wolu fanaŋ dundi jaamaŋo kontoo kono. Umar bin Abdul Aziz mu lonnaa le ti, aduŋ fanaŋ moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a silata Ala la. Hani a tara ko mansa le mu a ti. A juubee ye muŋ ne ke, a ye lonnaalu kumandi, a ye i sindi. A ye sawura ɲooyaa wo kumoo la. Lonnaalu balanta a ma. I ko a ye ko wo maŋ ɲaŋ na ke la ko. Foloo foloo kiilaa ɲinmaa la nomoɲoolu la buŋolu, i ɲanta wolu tu la jee le, i maŋ ɲaŋ na i bondi la jee. I si a je ko ɲiŋ mantoo moolu si karaŋ annabimoo tarta nuŋ a baluuta ɲaameŋ, sallallahu alaihi wasallam, ka i bo duniyaa to. I ko a ye ko fulanjaŋo, niŋ i ye a dundi jee, kaburoo be tara la jaamaŋo kono le, aduŋ wo maŋ ɲaŋ na ke la. Sa'id, niŋ n maŋ ɲina Sa'id bin al-Musayyab, wo be wo lonnaalu le kono. Bituŋ Umar bin Abdul Aziz, a naata kiilaa kii wo le ɲaama mansa kaŋ, wo tumoo a la palewo be daameŋ to, wo le mu Sham bankoo kaŋ ti. Baawo itolu la kapitaloo be nuŋ wo le to, khilaafati Bani Umayya. Biriŋ a ye wo kumoo yitandi a la, Walid bin Abdul Malik naata kamfaa, a ye leetaroo murundi Umar kaŋ. A ko a ye ko, ŋa yaamaroo meŋ dii i la, n lafita a je la, i ye a taamandi, ɲiŋ doolu ka kumakaŋo meŋ fo, i ye i la kumoolu jenkendi. Diyaa koyaa, i ɲanta n na yaamaroo taamandi la. I ye a loŋ mansaɲoolu, niŋ wolu lafita kuwo meŋ na, hani a tara wo kuwo jawuyaata ɲaa wo ɲaa, i si i diyaamu a la ɲaa wo ɲaa, fo niŋ Ala ye meŋ mantaabee i kono de. Bari niŋ wo nte, niŋ mansa lafita kuwo meŋ ke la, niŋ Ala maŋ a mantaabee, wo kuwo jawuyaa, hani a jawuyaata le, a si wo kuwo ɲiŋ ke. Wo le la n na Mandinkoolu ye a fo, i ko niŋ mansa ko siloo be fara bo la jaŋ, i ko a te bo la jaŋ. A be a fara la i kunteemoolu to, bari mansa la siloo wo be bo la le ko. Ala le ye wo semboo dii mansa la. Bituŋ jaamaŋo ɲiŋ, Umar bin Abdul Aziz koriyo kaŋ. A kuyaata lonnaalu ye mennu baluuta wo jamaanoo la, i ye a kuwo bayi. Bari sembe te i la wo. Sembe te i la. Baawo mansa ye semboo le landi jee. A ko fo diyaa koyaa a ye a ke. Itolu duŋ meŋ be itolu kaŋ, wo le mu ka kiitiyo koyindi a maŋ ɲaŋ ke la. Niŋ mansa sonta i la kumoo la, wa salaam. Niŋ mansa maŋ soŋ i la kumoo la, wa salaam. Alhamdulillahi rabbil alamin. A si a tara i ye itolu bula meŋ na i ye wo ke le. I la moyi lonnaa baa la kumakaŋo la, i ka a moyi ko Ibn Abdul Hadi rahimahullahu taala, a ko, biriŋ kiilaa ɲinmaa beleta sallallahu alaihi wasallam, saahiboolu dammaalu teema, i dunta ɲoo la, i be a baadee la mintoo, i naata kaŋ meŋ, a ko, فدفنه الصحابة في موضعه. Saahiboolu naata kiilaa ɲinmaa baadee dinkiraa to, الذي, meŋ ye a loŋ ko, مات فيه, kiilaa ɲinmaa beleta daameŋ to, من حجرة عائشة, a la nomoɲoo la buŋ konoo to, meŋ mu Naa Aisha ti. وكانت هي, a ye a tara nuŋ Naa Aisha la buŋ konoo ɲiŋ, وسائر الحجر, aniŋ a la nomoɲoo koteŋolu la buŋ konoolu, خارج المسجد, wolu be jaamaŋo ye banta la le, i niŋ jaamaŋo maŋ tara konti kiliŋ. من قبلية وشرقية. من قبلية وشرقية. Niŋ i taata a la karoo bee la, a tiliboo kara lem baŋ, walla a tilijii kara lem baŋ, a ɲaatiliŋ dulaa lem baŋ, walla a tilijii kara lem baŋ, a bee, walla a tiliboo kara lem baŋ, i bee niŋ kiilaa ɲinmaa, mennu be wo maafaŋo bee la, i niŋ kiilaa ɲinmaa la jaamaŋo maŋ tara konti kiliŋ. A ko, لكن, bari, لما كان في زمن الوليد بن عبد الملك. Biriŋ mansakewo la jamaanoo siita, i ka a fo meŋ ko Walid bin Abdul Malik, عمر هذا المسجد. A naata ɲiŋ jaamaŋo taa, meŋ mu Madina jaamaŋo to, a ye a dookuu, a ye a loo. وغيره, a ye a la keeɲaa ɲiŋ faliŋ. وكان نائبه على المدينة عمر بن عبد العزيز. Wo tumoo a la maralimoo meŋ, a ye meŋ sindi Madina, meŋ marata a la jee, wo le mu waali ti, wo le mu a la kumandaŋo ti Madina, wo le mu Umar bin Abdul Aziz. A ko fa amara, Walid naata yaamaroo ke a la kumandaŋo la, an tushtara al-hujratu wa tuzadu fil masjid, wa tuzada fil masjid. Wo le mu ɲiŋ ti kiilaa ɲimmaa la buŋolu, i be daameŋ to, i ye saŋ, mennu marata i la, i ye saŋ wolu bulu, i si a je ko i si kenoo lafaa jaamaŋo la kenoo to. A ko fa dakhala al-hujratu fil masjidi min dhalika az-zaman. Kabiriŋ wo jamaanoo le mu, i ye kiilaa ɲimmaa beleta buŋo meŋ kono, Naa Aisha la buŋo, radiyallahu anha, kabiriŋ wo jamaanoo le mu, i naata a la kaburoo dundi, wo buŋo dunta jaamaŋo kontoo kono wo le ɲaama. Wa buniyat munharifatan anil qibla. Bari wo buŋo ɲiŋ, a be daameŋ to, a be baadeeriŋ daameŋ to, biriŋ i be a dookuu kuwo la, i ye a yelemandi, i ye a jenkendi moolu la ɲaatiliŋ dulaa maafaŋo la, luŋ meŋ na i be a loo la, anil qibla. Haa. A ko muŋ ne ye a tinna, li alla yusalli ahadun ilayha. I si a je ko niŋ meŋ be sali la, maarii kana ɲaatiliŋ wo kaburoo la. I ye a loŋ moo doolu, wolu jaamaŋo be daameŋ to niŋ i ye a je, i si a je niŋ i be sali la to i si ɲaatiliŋ. Ate duŋ niŋ i ye kaburoo je daameŋ to niŋ i be sali la i si ɲaatiliŋ jee la. Hani ɲiŋ moolu mennu ka bo naŋ Pakistan, aniŋ ɲiŋ moo doolu mennu ka bo naŋ, mennu ye a loŋ ko i maŋ feŋ fahaamu misilimiyaa diinoo to. I ka a je niŋ i be duwaa la faŋ, i ka i ɲaatiliŋ kaburoo la, itolu buka i ɲaatiliŋ tiliboo la, i ka i ɲaatiliŋ kaburoo la. Aduŋ daajikoo mu meŋ ti adabu du'a, niŋ i be duwaa la, wo le mu i ye i ɲaatiliŋ tilijiyo la, i ye i ɲaatiliŋ Alkaaba be daameŋ maafaŋo la. I maŋ ɲaŋ na i ɲaatiliŋ na kaburoo la. Wo kuwo kamma la, biriŋ i be wo buŋo faŋo bulandi la jaamaŋo kontoo kono, biriŋ i be a dookuu kuwo la, i ye a taa le munharifatan, i ye a loo le, i ye a jenkendi moolu la ɲaatiliŋ dulaa maafaŋo la. Wo luŋo la. Ɲiŋ kumakaŋo le i lafita a je la, i si taa kitaaboo to, i ka meŋ too la As-Sarimul Manki libni Abdil Hadi, a la safha, a la page, leeraloo, 47, wo le mu 47njaŋo, i be ɲiŋ kumakaŋo, i be a tara la jee. Ibn Jarir at-Tabari, a fanaŋ ye ɲiŋ kumakaŋo saata a la taarihoo kono, Taarihu Tabari, a la mujallad, a la volume mujallad 6njaŋo, a la page leeraroo 435njaŋo, i be ɲiŋ kumakaŋo, i be a tara la jee. Luulunjaŋo, niŋ a ye a tara ɲininkaari ɲininkaaroo ka ko, saayiŋ, muŋ ne ye a tinna duŋ, i maŋ naa kiilaa ɲimmaa la kaburoo taa, i ye a wuri jee ka a bondi wo jaamaŋo kono, ka a sawundi, ka a samba Madina baadikoo to, i ka meŋ too la Al-Baqiya la? Muŋ ne ye a tinna wo maŋ wo ke, biriŋ ɲiŋ doo la halifaayaa jamaanoo bota jee, meŋ ye a dundi jee? Kabiriŋ wo mansa bota jee, muŋ ne ye a tinna i maŋ naa kiilaa ɲimmaa niŋ Abubakar niŋ Umar la kaburoo bondi, i ye a sawundi wo dulaa to? Jaabiroo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, annabiyamoolu beleta daameŋ to, i ka itolu baadee wo le to, i buka i baadee dulaa koteŋ to. Wo daliiloo ɲiŋ, Al-Imamu Tirmidhi a ye a fiila a la sunanoo kono, an Ibni Abi Mulayka, a ye a muta Ibn Abi Mulayka ma, wo fanaŋ ye a muta an Aisha, Naa Aisha ma, radiyallahu anha, Ala maa ali jarama. Annaha qalat, ko Naa Aisha ko, lamma qubida Rasulullah, kabiriŋ kiilaa ɲimmaa beleta, sallallahu alayhi wa sallam, kisi niŋ neemoo be kiilaa ye. Ikhtalafu, saahiboolu waaliita, fi dafnihi, a la baadewo to. Doolu ko i ye a baadee dulaa kaari, doolu ko i ye a baadee dulaa kaari. I be a baadee la dinkiraa meŋ to, saahiboolu dammaalu i waaliita jee. A ko biriŋ i be waaliyo kono doroŋ, fa qala Abu Bakrin, Abubakar naata a fo i ye ko, sami'tu, ŋa moyiroo ke, min rasulillahi, Ala la kiilaa ɲimmaa la, sallallahu alayhi wa sallam, kisi niŋ neemoo be kiilaa ye, shay'an, ŋa kuma moyi a la de, ma nasituhu, m maŋ ɲina wo la doo to. Qala, kiilaa ko, ma qabada Allahu nabiyyan, Ala nana maŋ annabi moo niyo taa. A nana maŋ annabi moo belendi, a nana maŋ annabi moo niyo taa, a nana maŋ annabi moo bondi duniyaa to. Illa, fo si ke, fil mawdi'i, dinkiraa to, alladhi, meŋ ye a loŋ ko, yuhibbu, Ala faŋo be lafi la, an yudfana fihi, ka a baadee wo dinkiraa meŋ to. Ala ye a la annabi moolu bele, a ye niyo taa daa wo daa to doroŋ, a ka lafi i ye i baadee wo le to. Wo koolaa Abubakar naata a fo i ye ko, idfinuhu fi mawdi'i firashihi. A beleta laaraŋo meŋ kaŋ, wo laaraŋo dinkiraa koto, ali kaburoo siŋ ŋa baadee wo to. Ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ Sheikhul Albani a ye a sahihandi. Wo to, annabiyamoo niŋ wo beleta daameŋ i buka a sawundi bo. I buka a sawundi. Saayiŋ Abubakar niŋ Umar duŋ, muŋ ne i maŋ wolu wuri? Muŋ ne ye a tinna i maŋ wolu wuri? Wolu ye wasiya ke le ko niŋ i beleta i si i baadee wo to, kiliŋ. Fulanjaŋ, luŋ meŋ na i be i baadee la, i maŋ i baadee jaamaŋ kono, i ye i baadee buŋo le kono. I ye i baadee buŋo le kono. Sabanjaŋ, n si musilimoolu ɲininkaa, jumaa le be haaɲi la? Jumaa le be haaɲi la? A ye a la manoo fayi, a niŋ a la horomoo, a ye naa loo Abubakar niŋ Umar la kaburoo to, a ye wolu la kaburoo wuli, a ye kuloo wuri, a ye i samba dinkiraa. Jumaa le be haaɲi la wo la? Moolu mennu ye a loŋ ko, Ala ye tomboŋ kiilaa ɲimmaa ye sallallahu alayhi wa sallam. Aduŋ kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam la hadiisoo to jamaa jamaa, dakhaltu ana wa Abi Bakrin wa Abu Bakrin wa Umar. Kharajtu ana wa Abu Bakar niŋ kiilaa, aniŋ Umar niŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, i niŋ buka talaa jamaa jamaa. I buka talaa. Luŋ meŋ na i be i baadee la, wolu ko i ye i baadee daameŋ to, i maŋ a fo i ye i baadee jaamaa kono, i ko i ye i baadee buŋo le kono, Naa Aisha la buŋ kono. Ɲiŋ te si tara kiilaa ɲimmaa fee jee, sallallahu alayhi wa sallam. Wo koolaa diyaamu la, moori keebaa ko, moori keebaa, luulu wooronjaŋo be a la kumoo muruŋ na meŋ na, kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ Abubakar la kaburoo, aniŋ Umar, i ye i baadee daameŋ to, i ye sansaŋ sansaŋo meŋ na, i ye a sansaŋo ɲiŋ ke tonkoŋ sabamaa le ti. Niŋ a ye a tara i joo la, aduŋ i maŋ a miniŋ sansaŋ kiliŋ na. Thalathati judran. Sansaŋ saba i ye a miniŋ wo le la. Sansaŋ saba. I ye a biniŋ sansaŋ saba le la. Saayiŋ niŋ ɲininkaarilaa ko, baawo saayiŋ kaburoolu, wolu te wuru noo la jee. Saayiŋ, muŋ ne ye a tinna i maŋ jaamaŋo boyi? Jaabiroo mu meŋ ti ko, misilimeyaa to lonnaalu ye ɲiŋ ne fo ko, niŋ a ye a tara kaburoo le foloo saabanta, i naata jaamaŋo loo walla misiroo, wo temboo le mu jaamaŋo ka boyi. Bari ɲiŋ dulaa to duŋ, jaamaŋo le foloo saabanta, janniŋ i ka naa dundi kaburoo, i ka naa fanundi ka a futandi kaburoo, jaamaŋo foloo saabanta. Woto nte jaamaŋo boyi la de, baawo jaamaŋo le foloo saabanta. Niŋ a ye a tara nuŋ kaburoo le foloo saabanta, n si a fo ko a ɲanta boyi la le. Bari kaburoo maŋ saabaŋ de, jaamaŋo le foloo saabanta. Wo temboo jaamaŋo buka boyi. Aduŋ kaburoolu fanaŋ te wuru noo, baawo annabiyomoo le be jee aniŋ a la saahiboolu. I ye a je. Niŋ wo bota jee fanaŋ, niŋ wo ye a tara wo jaamaŋo boyita wo dulaa to, wo sawunta, fisamanteyaa jamaa musilimoolu be foo la meŋ na. Kiliŋ, kiilaa ɲimmaa loota mimbaroo meŋ kaŋ, wo mimbaroo m be foo la wo la le. Fulanjaŋo, kiilaa ɲimmaa ye a fo ko ma bayna bayti wa minbari, n na buŋo niŋ n na mimbaroo teema. Suufiyolu niŋ i taata wolu, wolu ka a fo le ko ma bayna qabri, a maŋ ke ma bayna qabri ti de, wo le maŋ naa hadiisoo to. A ko le ma bayna bayti wa minbari, n na buŋo aniŋ n na mimbaroo teema, wo kenoo meŋ be jee, a ko rawdatun min riyadil janna, wo mu aljanna la gaadiinoolu kono kiliŋ ne ti. Saayiŋ niŋ n ŋa jaamaŋo boyi wo to, n taata sawundi dinkiraa doo to. Muŋ na m be foo la wo la le? Wo kamma la nte wo ke la ko. Nte wo ke la. Fulanjaŋo, niŋ wo jaamaŋo boyita wo to, i taata loo dulaa doo to. Fisamanteyaa meŋ naata wo jaamaŋo to, kiilaa ye jaamaŋo loo daameŋ to, musilimoolu be foo la fisamanteyaa la. Baawo Madina jaamaŋo la fisamanteyaa mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye saliwaati kiliŋ sali jee, a ka munta le ko i ye saliwaati 1000 ne sali jaamaŋ koteŋo to duniyaa to, fo niŋ a maŋ ke Alkaaba jaamaŋo to. Saayiŋ niŋ i ye wo jaamaŋo wutu wo, a be daameŋ to teŋ. I taata loo Madina la kara doo la, musilimoolu be foo la fisamanteyaa la. Baawo saayiŋ kiilaa ɲimmaa ye a loo daameŋ to, a bota wo to le, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Woto kuwolu, i be laariŋ wo le ɲaama. Wo koolaa moori keebaa ɲiŋ, a ko, hadiisoo meŋ ye a loŋ ko kiilaa ɲimmaa ka a fo sallallahu alayhi wa sallam, la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid. A ko wo hadiisoo ɲiŋ naata Bukhari ye a fiila a la sahihoo kono, Naa Aisha la hadiisoo le mu. A ko wo hadiisoo ɲiŋ, sunnamoolu ka a fasari ɲaameŋ, ka a fo ko ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid, wo le mu Ala ye Yahuudoolu niŋ Nasaaraalu danka. Muŋ ne ye a tinna a ye i danka? Kaatu ko ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid. Kaatu sunnamoolu ka a fasari ɲiŋ na ko, Nasaaraalu niŋ Yahuudoolu, niŋ i ye a je Ala ye i danka, i ye i la annabimoolu la kaburoolu, i ye wolu le muta misiroolu ti. A ko sunnamoolu la wo fasaroo nte tooɲaa ti, wo maŋ sahiya. Wo kumoo ɲiŋ m be a jaabi la meŋ na foloo foloo. N ko, muŋ na kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko Araabu kaŋo le mu. Komeŋ niŋ i ko kalimat al-masjid, wo mu Araabu kaŋo le ti. Masjidi duŋ Araabu kaŋo to, wo le mu sujudi dulaa ti. Misiroo, wo le fanaŋ mu sujudi dulaa ti. I ye a loŋ misiroo, moolu ka sujudi jee. Misiroo, n ka sujudi jee le. Masjid, aduŋ n ka sujudi wo fanaŋ to le. Ɲiŋ mu Araabu kaŋo le ti, ɲiŋ doo mu Mandinka kaŋo ti. Wo doroŋ ne mu fataŋ fansoo ti. Aduŋ fulanjaŋo, kitaabu dunkewolu fanaŋ tarata le i ka sali de. I fanaŋ ka sali le. I ka saliwaatoo meŋ nangamoo sali, i ka a sali ɲaadii le, m maŋ wo loŋ, bari i fanaŋ ka sali le. Aduŋ i ka sujudu le i la saloolu kono, kitaabu dunkewolu. M maŋ a fo ko mennu ye a tara, mennu ye i la diinoo bee yelemandi i ye a faliŋ, hani i la annabimoolu niŋ diinoo meŋ naata i kaŋ, i fanaŋ ye saloo soto le. Wo le ye a tinna Annabilaa Ismail, Ala ko a la kuwo to, wadhkur fil kitabi Ismaila, innahu kana siddiqan وإنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة. A tarata nuŋ ka a la dimbaayaalu yaamari, aniŋ a la moolu yaamari saloo la aniŋ ka jakoo bo. Woto i fanaŋ tarata nuŋ i ka sali. I ka sali. Wo mu kiliŋ ti. Fulanjaŋo. I la kumakaŋo ɲiŋ, ka a fo ko, اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. Sunna moolu ye a fo ko i ka i la kaburoolu, i la annabiyomoolu la kaburoo muta misiroo ti, wo maŋ sahiya, ite le wo fo de. Ite ko ntolu la wo fasaroo maŋ sahiya. I lamoyi saayiŋ ko, ŋa kiilaa ɲimmaa la hadiisoo fo i ye, saayiŋ i si a juubee ite niŋ kiilaa ɲimmaa la kumoo jumaa le ɲanta taa la. Hadiisoo fele, Bukhari ye a fiila, aniŋ Muslim i la sahihoo kono, ka a muta Aisha ma, أم المؤمنين, mu'minoolu baa ma. Na Aisha ko, أن أم حبيبة, ko Umma Habiba, وأم سلمة, aniŋ Umma Salama, ذكرتا كنيسة. Biriŋ wolu bayinbayinta nuŋ i taata Habasha bankoo kaŋ, i ye kanisa, wo le mu nasaara la batudulaa, i ye a kumoo saata, رأيناها, i ye meŋ je, بالحبشة, Habasha bankoo kaŋ. Wo batudulaa kono, kanisa ɲiŋ kono, coojoo kono, فيها تصاوير, nataaloolu le be wo dinkiraa bee to. Nataaloolu. Walla i ye feŋolu meŋ taa, i ye i lese niilamaa feŋolu. I ye wo kumoo saata kiilaa ye, لرسول الله صلى الله عليه وسلم, i ye a saata kiilaa ɲimmaa ye. فقال رسول الله, kiilaa ɲimmaa naata a fo صلى الله عليه وسلم, kisi niŋ neemoo be a kaŋ. A ko i ye ko, أولئك, i ka wo moolu mennu je teŋ, إذا كان فيهم الرجل الصالح, niŋ moo ɲimmaa be i kono, فمات, a maarii naata baŋ, بنوا على قبره مسجدا. I ka naa misiroo le to, i ye a loo a maarii la kaburoo to. Mori Keebaa. Sunna moolu ye a fo ko i ka i la kaburo, annabiyomoolu la kaburoo muta misiroo ti. Ntolu maŋ a fo n kunfee de. Annabiyomoo le foloo ye a fo صلى الله عليه وسلم. I ye a loŋ i ko i ye ntolu loŋ ne. N fanaŋ ŋa ali loŋ ne de. Niŋ ali ye sunna moolu loŋ, n fanaŋ ŋa ali loŋ ne de. Mandinkoolu ye a fo i ko, aduŋ i la kumoo sahata i ko, niŋ i ka keŋ miira baa ko i ye, baafiŋ fanaŋ ka keŋ ne de. Niŋ ite ye keŋ miira baa ko i ye, baafiŋ fanaŋ ka keŋ ne. Baafiŋ fanaŋ ka keŋ ne de. Ali niŋ a tara ali ye sunna moolu loŋ, sunna moolu fanaŋ ye ali loŋ ne de. Sunna moolu ye a loŋ ne. Wo le ye a tinna n ka yiroo konkoŋ, Mandinkoolu duŋ ko niŋ i maŋ yiroo konkoŋ, i buka tonsoo laadulaa loŋ. Bari ŋa ali laadulaa jamaa le loŋ de. I maŋ a je ali la kiliyanoolu be bori kaŋ. I maŋ a je ali la marisee kuyaŋolu, m be biroolu parakasindi kaŋ. M be mejenjolu be janjaŋ kaŋ. Kiliyanoolu kanata. Kiliyaani kamfaa le mu ɲiŋ ti teŋ de. Kuu wo kuu nte niŋ a maŋ ke kiliyaanoo kanoo, kiliyanoolu la taa kamfaa wo doroŋ ne mu ɲiŋ ti. Kiilaa ɲimmaa ko صلى الله عليه وسلم, a ko Ummu Habiba ye, aniŋ Ummu Salama, a ko i ye ko, إن أولئك, i ye wo moolu mennu je teŋ, إذا كان فيهم الرجل الصالح فمات, niŋ moo ɲimmaa faata i kono, بنوا على قبره مسجدا. A la kaburoo to, i ka naa misiroo le taa i ye a loo jee. Woto ntolu, niŋ a fo ko اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد, i ka jee muta misiroolu ti, i ka misiroo loo jee, ntolu la kumoo sahiyaata le. Baawo kiilaa ɲimmaa le faŋo ko, بنوا على قبره مسجدا, i ka misiroo le taa i ye a loo a la kaburoo to. Saayiŋ ite la kumoo niŋ kiilaa ɲimmaa la kumoo صلى الله عليه وسلم, m be jumaa le taa la? Munna, kunuŋ niŋ bii maŋ kiliŋ. Ntolu mu dindiŋolu le ti de. Sunna moolu, n jamaa mu dindiŋolu le ti. Bari alhamdulillahi, keebaa tiikoyolu be n kono saayiŋ i be siyaariŋ. Doolu be sunna moolu kono bii, wolu maŋ ke dindiŋ ti de. Doolu be jee bii, wolu si sanji 60 niŋ feŋ. Doolu be jee 70 niŋ feŋ. Sunna moolu bii, dindiŋolu be i kono, bari keebaa tiikoyolu fanaŋ be i kono de. Wo mu kiliŋ. Fulanjaŋo. Londoo fanuta le de. Aduŋ sunna moolu, ntolu maŋ a fo ko moo lonnaa ti de. Bari n fanaŋ ka domandiŋ juubee kitaaboo to le de. N fanaŋ ka domandiŋ juubee kitaaboo to le de. Wo le ye a tinna n maŋ a fo fankoo, fanfoo kamma. Ali nana te subuha naati la, ali nana te kuu ɲaamiriŋ naata, fo n si a bee taa, ŋa a bee tumbuŋ, ŋa a bee janjaŋ. Ala la deemaa la, a maŋ ke ntolu la londi ti de. Londi te ntolu bulu. Ntolu mu taalibendiŋolu le. Bari Ala be n deemaa la, ŋa domandiŋo meŋ loŋ, n be a bee taa la, ŋa a bee jabakese boɲoo to musilimoolu ye. بإذن الله تعالى. Kumoo kelemboo niŋ a nee diŋo ŋa a tandi musilimoolu la. A fuufulewo fanaŋ niŋ a tiya kesoo ŋa a tandi musilimoolu la. بإذن الله تعالى. Woto, بنوا على قبره مسجدا, kiilaa le foloo ye a fo de, صلى الله عليه وسلم. A ko i buka daŋ wo to, صوروا فيه تلك الصور, i si naa wo nataaloolu taa i ye wolu ke jee. A ko a ye أولئك, i ye wo moolu mennu je teŋ, شرار الخلق, wo le mu daafeŋolu bee jawumaa ti, عند الله, Ala yaa, يوم القيامة, laakiroo luŋ. Ɲiŋ hadiisoo, a be Bukhari la sahihoo kono, niŋ i lafita a je la, a la hadiisa numéro, baawo ntolu mu Faransi, ali ka Faransi le fo, a la nomba, Angale kaŋo la, a la numéro Faransi kaŋo to, A la kontoo 427njaŋo, a la nimoroo mu wo le ti. Niŋ i naata Muslim la sahihoo kono, a la nimoroo, a la nomba, wo le mu hadith number 528, hadiisa 528njaŋo. A be wo le to Muslim la kitaaboo kono. Amma a la nomba Bukhari, hadith number 427, hadiisa 427njaŋo. Wo le mu fulanjaŋo. Sabanjaŋo, i ye a fo ko, i ye moolu fatandi meŋ na jaŋ, i maŋ a fo ko doroŋ, komeŋ ka sali kaburoo to de, bari ka sujudu kaburoo kaŋ, i ye moolu fatandi wo. Wo kumoo, lonnaa kiliŋ nene maŋ wo fo ko wo le mu hadiisoo kotoo ti. Abadan. Ibn Battal maŋ a fo a la sharhoo kono. Ibn Hajar al-Asqalani a maŋ a fo a la sharhoo kono. Al-Khattabi fanaŋ maŋ a fo. Nawawi fanaŋ maŋ a fo. Badruddin al-Aini wo fanaŋ maŋ a fo. Ɲinnu bee suruhaatoolu soto mennu ye ɲiŋ hadiisoo sara, kiliŋ maŋ a fo. Al-Mu'lim walla Al-Mufhim, wolu kiliŋ maŋ a fo i la sharhoo kono. Saayiŋ ite wo fasaroo, i ye wo bondi mintoo le? Ka a fo ko ka sujudu kaburoo kaŋ. N ko hakkilimaa to faŋo. Hakkilimaa, moolu mennu bee ka kaburoo kilimandi, i nene maŋ moo je wo kono, meŋ ka sele kaburu tiyo la kaburoo kaŋ, a ka a fo a be sali la jee. Kiilaa ɲimmaa te fatandiroo ke la moolu la kuwo la, meŋ ye a loŋ ko hakkilimaa faŋo to moo te wo ke la. I ka moolu fatandi kuwo la, meŋ ye a loŋ ko i si a ke noo. N nene maŋ a je, a nene maŋ ke, moo ye naa moo baa la kaburoo to, walii baa la kaburoo to, a ye seli a la kaburoo kaŋ, a ka sali wo le to. Ali nene wo je le, musilimoo? Moori Keebaa, Dukare kuma doo fo. Hadiisoo kotoo nte wo ti. Hadiisoo kotoo mu meŋ ti wo le mu, ka kaburoolu taa ka i baadee jaamoo to, walla kaburoolu be daameŋ to, ka naa ka jaamoolu taa ka i loo jee, ka i ke sali dulaa to. I ye moolu fatandi wo le la. A maŋ ke ko fatandiroo mu meŋ ti jaŋ, ka sujudu kaburoo faŋo jaatoo kaŋ. Wo nte. Niŋ moo seleta a la walii baa la kaburoo kaŋ, a ye sujudita wo kaŋ, walla a seleta a loota wo kaŋ, muna wo ye wo buuɲaa le baŋ fo a ye a feeyaa le? Ŋa wo ɲininkaaroo tu hakkilimaalu bulu. Ŋa wo ɲininkaaroo tu hakkilimaalu bulu.